This is the Travellator. Otis Travellator. Oui, il est lent. Tu restes, il y a du monde, reste. Nous, on avance un peu quand même. On reste ensemble. Vous avez une les garçons. Oui, c'est tout. These Travellator are in maintenance by Otis. Non, je mets pas pause. Pourquoi c'est pourquoi je mets pas pause. Parce que le son il se décale pendant la pause. Le qui est chiant. Bon. Faut se mettre là, sinon tu vas jamais laisser passer les gens. Bon. This is a slow Travellator. Non, on est en ville ici, on n'est pas à la maison. Tu viens près de nous. Pourquoi tu me cries dans les oreilles? Oh putain. Oui, c'est... Attends, Jacques. Bon, je sais qu'il est long, mais c'est pour filmer. Et si la vidéo Bah, la vidéo, elle risque pas de se faire... Oui, J'ai déjà 15 secondes et tout, vous avancez loin devant moi. On est au son. Les gens, ils n'ont rien à foutre des autres. here is the end of the Travellator. Pourquoi tu fais ça, toi? Oui, d'accord. That's it.